أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, inshallah, azordi nou pou koumans avek enn introdiksion konsernan Badr. Donk, nou ti dir avan, sa lasemenn dernie kan nou ti koumanse, nou ti dir kifer finn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, nou ti dir ki vi ki bannla zot, zot ti pe atak bann mizilman dan Makka, kan bannla zot ti pe fer hijra, bannla ti pe konfiske bann zot dibien, zot rises, et cetera. Donk, Rasoul sallam, li, li finn trouv enn lokazion pou kapav repran enn tipe seki bannla finn kokin zot. E nou finn dir ki Rasoul sallam, li, donk, parfwa bannla zot portre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma enn voler, ouswa kouma, on va dir, enn kikenn ki, enn bandi ki atak bann karavann. Donk, Rasoul sallam, li pa'nn atak okenn karavann, li. Zis karavann Quraysh ki li finn atake, akoz bannla zot, zot finn, tou bann mizilman ki ti ena dan Madina, se zot finn kokin bannla zot bann property. Donk, sa, premie zafer. Mintnan, ziska prezan, on va dir, ziska pankor ariv lager Badr la, savedir vale aktiel dan listwar, Quraysh, li, li ti ena enn repitasion, kouma nou dir, internasional. Donk, enn faver ki Quraysh ti ena sa lepok la, savedir, kan nou ve dir Quraysh, nou ve dir bann moushrik Makka, se ki, mem sa faver ki zot, zot ti ena la, mem Lapers, lerwa Pers, mem Sezar pa ti ena. Ki zot ti ena? Zot ti ena enn extra bon relasion diplomatik internasional. Savedir, donk, seki nou ti fer avan, se ki nou ti ena bann zanfan de Abdul Manaf, kan nou ti fer Rasoul sallam, so bann anset, nou ti dir kouma ena finn fer reform politik, lot finn fer reform ekonomik, et cetera. Donk, bannla, zot ti al fer, zot ti al etablir bann relasion diplomatik. Ena ki ti al avek Sezar, ena ki finn al get lerwa Pers, et cetera. Ena ki finn al get Najashi, savedir lerwa Etiopi. Donk, savedir Quraysh, li, li gagn safety passage partou. E zot tou, zot rekonet bannla kom, kouma nou finn dir, Kaaba, li ti deza sakre, tou bann relizion ti deza pe vini fer Hajj sa lepok la, savedir mem ki swa Zwif, ki swa kretien, swa ki swa mem lezot relizion. Savedir, bannla zot ti rekonet sa bann dimoun la. E, me tandi ki nou get Pers, zot ti enn superpower, bann Quraysh, zot pa ti enn superpower. Me selman, zot pa ti ena bon relasion avek bann Romin. Savedir, an zeneral, Pers avek Romin, zot pena dealing. An zeneral. Kouma dir, zot met frontier ant zot, savedir sakenn get so zafer dan so frontier. Pa ti ena dealing ant zot. Me selman Quraysh, li gagn kot Pers, li gagn kot Romin, li kapav al Lafrik, li kapav al ninport kot sa dan lemond. Sa, kote extern. Mintnan, kote intern aster. Quraysh, li ti ena relasion avek tou bann tribi intern. Parski kifer? Tou bann tribi bizin vinn fer Hajj. Sa enn. Deziem, kan karavann Quraysh ti pe sorti, ti enn gran, kouma dir, ti enn zafer extraordiner kan li pou pase la la. Kifer, nou pou gagn tou bann, sa larout ki li pou fer kan li pou monte la ek kan li pou desann, nou pou gagn tou bann tribi avwazinan. Ki zot pou fer? Zot pou vinn amenn zot bann marsandiz. Zot pou met lor semin. Donk, kan nou pe dir semin, li pa kouma semin nou ena koltare, me selman, li enn plas ki karavann la abitie traverse, enn larout ki karavann la abitie traverse, ki koni par bannla. Donk, savedir sa bann dimoun la osi, bann tribi avwazinan, ki zot pou fer, zot pou vann zot bann zafer avek bannla, ouswa ena kiksoz ki zot kapav avoy avek bannla pou al Sham, e kan bannla zot retourne la, zot pou donn bannla kas, pa zot pou partaz profi, et cetera. Donk, sa Rihlat ash-Shita'i was-Sayf la, ti enn gran evennman pou zot. E mem, nou kapav dir o nivo nasional, o nivo Larabi, e sirtou pou lekonomi bannla. Donk, sa enn kote kot, va dir, bann tribi ti ena recognition pou bann Quraysh kote intern. Deziem zafer, se ki bannla zot, zot bizin vinn fer Hajj. Savedir sak tribi, ena bann komersan parmi dan bann tribi la, bann komersan la, zot, zot pou amenn zot bann lartik. Savedir definitivman pou zot kapav gagn akse dan Makka, Arafat, Mina, et cetera, zot pou bizin permision sa bann sef tribi la. An zeneral, nou kone bannla ti pe donn zot bann permision, pa ti pe fer difisil nanye. pou zot, me selman zot ti ena bon relasion avek tou bann tribi ki ti ena antie Larabi. Donk, Rasoul la, ki pou arive, nou pou trouv ki sa bann relasion la, avek larive de Lislam, li pou frazilize aster. Parski ki fer, zot finn lager kont Allah subhanahu wa ta'ala ek Allah subhanahu wa ta'ala so din. Mintnan, avan sa, nou ti dir, semenn pase, nou ti koz konsernan enn tipe bann saraya ek bann ghazawat. Savedir, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena, nou ti dir sariya, se bann kiksoz ki Rasoul sallam, li mem personelman, li pa finn partisipe, li finn avoy enn group, li kapav 12 dimoun, li kapav 50 dimoun, li kapav 100 dimoun, et cetera. Me sa, Rasoul sallam, li pa finn ale personelman. Apre, nou ena seki nou apel ghazwa, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mem li, li finn partisipe. Donk, nou ti dir ki premie sariya dan Lislam, se premie lane Ramadan. Savedir, Rasoul sallam finn rantre, finn fer hijra, li finn rantre apepre Rabiul Awwal. Savedir, nou ena Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Shaban, Ramadan. Savedir apepre 6 mwa apre, nou gagn dan lemwa de Ramadan mem, nou pou gagn premie sariya. Savedir, Rasoul sallam despas, li pa ti partisipe li, li finn anvway premie expedision, Amir, sete Hamza radiyallahu anhu, nou ti explik li. E la, dan sa lager la, nou pou gagn, se Abu Marthad, li premie dimoun ki finn lev pavion de Lislam. Se la premie fwa, on va dir, kan zot ti pe fer sa lager la, sa la ti ena pavion kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E Abu Marthad, li, savedir, li, kouma dir, li mark listwar. Se premie dimoun ki finn lev pavion kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, nou ti dir, ti ena, be, enn seri bann expedision ki finn ena, finn ena Rabia, nou ti explik li enn tigit, nou ti ena Kharrar, nou ti ena Abwa, sa seki nou apel Waddan. Donk, dan Abwa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn sorti personelman dan sa expedision la. Apre sa, nou ena ankor, nou ena Bouad, nou ti ena Safwan, nou ena invazion osi, e Dhul Ushaira. Donk, ladan, nou pa finn fer tou, me selman kelke ladan, parski li pena bel zafer avek, pena bel informasion ladan pou nou tire. Nou ti fer kelke zour ladan. Mintnan, se parmi ladan, nou ti ena osi seki nou apel Safwan. Safwan ki ti arive, seki ti ena enn group dimoun ki zot ti vini, zot finn vinn kokin dan Madina. Zot ki zot finn vinn fer, savedir bann bandi, bann ki abitie atak bann karavann, et cetera, bann mersener, zot finn vini, zot finn rant dan Madina e zot finn kokin bann samo, et cetera. Apre sa, zot finn sove, zot finn ale. Donk, la, ki finn arive, ti ena enn dimoun ki ti apel Qus ibn Jabir al-Fihri. Savedir li mem ki finn fer sa la. Donk, la ki finn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer Zaid ibn Haritha, li, administre, savedir pou res dan Madina, pou ki li, li finn sorti, li finn ale, e li finn al sa poursas a bann la. Mintnan, Safwan, kan li finn ariv laba, se enn plas pre avek Badr, donk bann la apel li Badr al-Oula. Li pena okenn relasion avek sa gran batay Badr ki nou pou al fer la. Nou ena, bann la apel li Badr al-Oula, premie Badr, bann la apel li, bann savan apel li osi Badr as-Sughra. Savedir le petit Badr. Savedir, donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Badr, kifer zot apel li, bann lager, kouma zot ti pe donn bann nom, se souvan zot ti pe met nom lager a kot plas ki finn ariv sa lager la. Savedir sa invazion ki nou pe koz konsernan invazion de Safwan la, se li ti ariv kan bann la finn sove, kan Rasoul finn ale, finn esey gard zot, et cetera, ti ariv ziska pre kot later, lager, kot ti pou ena gran Badr la. Akoz sa mem ki apel li Petit Badr e osi Badr as-Sughra. Mintnan, dan tou sa bann expedision la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti pe fer li, kan li ti pe sorti, li ti pe met bann ranplasan. Anmemtan, li ti pe train, seki nou, donk, Rasoul li ti, kan nou dir, kouma nou dir, train the trainer. Rasoul li ti pe train, bann, li ti enn leadership coach. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer, ti pe fini prepar bann elit. Donk, ki ti pe fer? Par exanp, dan Abwa, tou bann expedision ki nou finn fini fer, kan Rasoul li mem li finn sorti Personelman, Rasoul ki finn fer, li finn met an sarz Saad ibn Ubada. E nou pou trouv enn zafer. Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn zafer extraordiner li. Li ena enn karakter leadership extraordiner. Sa tou bann gran lider ki ena, se zot inspire par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot pou, boukou va dir de zot bann kalite, sirtou nou pe koz bann mizilman, zot bann kalite leadership ki zot finn gagne, se atraver sira, atraver lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se kouma li finn fer. E Rasoul, fason ki li fonksione, nou pou trouv ki touletan, kan li ti pe ale, li pa ti pe met, kouma dir, mem dimoun pou ranplas li dan Madina. Savedir sa dimoun la, li gouverner, parey kouma nou ena Moris, acting prime minister. Sa parey, Rasoul pa finn met sa mem dimoun. Donk, premie zafer, par exanp, dan Al-Abwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk li ti 2 Safar, deziem lane Hijra dan Safar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met Saad ibn Ubada. E Saad ibn Ubada, kisannla li? Limem sef de Khazraj. Limem sef tribi de Khazraj. Savedir enn kout Rasoul finn met li. Apre sa, dan lager, kan ti ena expedision Boubat, Rasoul sallam finn kit Madina ankor, li finn met Saad ibn Muaz. E Saad ibn Muaz ki ete li? Limem sef tribi de Aws. E sa ti deziem lane Hijra touzour, se Rabiul Awwal. Savedir apepre enn an apre Hijra. Apre sa, nou ena Safwan. Rasoul sallam ti met Zaid ibn al-Haritha. E la, nou tou kone dan Lamerik ki pe arive. Konsernan bann la zot ti touy enn nwar, et cetera. Rasoul sallam finn met enn esklav. Rasoul sallam finn met enn esklav ki ete kom gouverner Madina, kouma dir acting prime minister la. E la, anmemtan, Rasoul sallam ki pe fer? Li pe fer formasion avek sa bann abitan Madina la pou zot aksepte ninport kisannla ki pou pran leadership par devan. Sirtou apre lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski nou kone ki se Abu Bakr Siddiq ki pou vinn kalif. Nou pou trouve ki par devan, kan li pou vinn kalif, personn pa pou konteste li. E apre sa ankor, ti ena dan Dhul Ushaira, se li ti dan Jumada al-Ula, touzour deziem lane Hijra, Rasoul sallam finn met Abu Salama. Abu Salama, savedir se enn abitan Makka, li enn Muhajir, enn Qurashi ankor parey. Savedir, li pa enn abitan Madina. Savedir, Rasoul sallam ki ti pe fer, ti pe, nou trouv sa varyans la, sa lekilib la. Parfwa, Rasoul sallam ti pe met parmi bann abitan Madina, zot mem ki pou azir kom gouverner an labsans de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E parfwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn mete, parfwa li finn met enn esklav, parfwa li finn met enn Muhajir. Mintnan, avan nou rant dan lager Badr, nou ena parmi bann dernie saraya ki ena, se nou ena seki nou apel Nakhla. Donk, Rasoul sallam ki ti pe fer li, li ti pe anvway bann scout, bann sahaba pou espionn bann karavann Quraysh. Rasoul sallam ki li finn fer li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn avoy enn ti expedision, zis 12 dimoun. Ladan, li finn met amir ladan, se Abdullah ibn Jahsh al-Asadi. E nou pou trouv laplipar bann expedision la, kouma nou ti pe dir, se laplipar se bann Muhajir ki ti pe ale. Parski nou ti pe dir, intern, li konsern Ansar avek Muhajir, me extern, parski bann la zot ti, kontra ki zot finn fer avek Rasoul sallam, se pou defann li dan Madina. Extern, zot pa finn pran sa responsabilite la. Me apre, par devan, zot pou pran responsabilite la, kouma nou pou al anba. Donk, Abdullah ibn Jahsh, ki li finn fer li, ti ena 12 dimoun ki ti ena anvway li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li enn let. E Rasoul sallam finn avoy li dan enn sertenn direksion. E Rasoul sallam, kan ti pe monitor bann karavann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe monitor tou de karavann. Savedir nou ti ena Rihlat ash-Shita'i was-Sayf, savedir bann la zot ti ena de vwayaz ki zot ti pe fer. Enn vwayaz zot ti pe fer ver Lasiri, enn deziem vwayaz, savedir depi Makka, zot mont lenor, enn deziem vwayaz lesid, savedir zot ti pe desann, zot ti pe al Yemen. Rasoul sallam finn avoy li enn sertenn direksion. Apre sa, Rasoul sallam dir, apre de zour, apre de zour, to, mo donn twa enn let. Apre de zour, to ouver let la. To abat seki ena dan let la. Donk, ki li vinn fer, e la, li montre nou enn zafer extraordiner. Normalman, enn dimoun parfwa li kirye, kiryozite. Bann sahaba, zot ti extrememan obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an zeneral, a la let, a la perfeksion. E sa ki vinn fer zot vinn bann sahaba. E exakteman kouma Rasoul sallam finn donn li sa instriksion la, li finn swiv, kouma nou dir, milimetre. Li finn swiv li exakteman kouma li dir. Apre de zour ki li fer, li finn ouver let la, aster. Savedir, la, premie zafer, li finn sorti avek 12 dimoun, bann Madina, zot pa kone kot bann la pe ale. Savedir, Rasoul, kouma dir, kan li ti pe travay boukou bann zafer, kouma dir, an sekre. E kan li pe al dan sa sertenn direksion la, dimoun, zot pa kone kot bann la pe ale, ki zot pe al fer, ki mision, ki Rasoul, zot ena lor mision, zot pa ena lor mision, zot ena travay, bann dimoun pa kone, popilasion pa kone. E mem bann la si, zot pe sorti, zot pe ale, zot pa kone kot zot pe ale. Parski zot pe al dan enn sertenn direksion, apre de zour, letan li ouver let la aster, apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa. Donk, Nakhla, se enn landrwa ant Makka avek Taif. Donk, Rasoul ki fer, finn donn zot news, donn zot nouvel pou ale espionn bann karavann Quraysh, savedir la, zot pou sanz trazektwar. Seki fer, li pa dan sa direksion ki zot finn ale la, zot pe sanz, zot devie zot larout, li devie, li deflek. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann zot pou kolekte maximum informasion. Savedir seki nou apel espionaz. E sa, sa expedision la, aster, li ti trouv dan lemwa de Rajab. Li ti trouv dan lemwa de Rajab. E la, li bon nou konprann zafer aster. Rajab, ki ti sa aster? Savedir, parmi bann kiksoz ki finn reste dan sharia Ibrahim alayhi salam ki bann Makka ti ankor pe swiv, kan nou pe dir bann Makka, savedir nou pe koz bann moushrik ki ena dan Makka, se Ashhurul Hurum. Savedir bann mwa sakre. Donk, nou ena kat mwa sakre dan kalandriye islamik. Nou ena Rajab, nou ena Dhul Qa'da, Dhul Hijja ek Muharram. Donk, sa trwa la, Dhul Qa'da, Dhul Hijja ek Muharram, tou le trwa, li ansam, li enn deryer lot, li al aswiv. Donk, prinsipalman, se akoz Hajj. Akoz Hajj. Mintnan, Rajab, li ki arive aster li, Rajab, li enn kote. Mintnan, ki ve dir sa? Se, bann la zot ti kone. E zot ti pe respekte sa zeneralman, se ki pa ti ena lager dan sa bann mwa sakre la, personn pa gagn drwa ale al lager. Donk, bann la zot ki ena arive aster, letan ti ena bann la zot, ti ena bann rezin sek, et cetera. Donk, normalman, karavann, li fini ranpli pou li ale. E bann la zot ti ena zis apepre trwa, kat dimoun. Bann la zot, letan sa lekip la, zot finn trouv sa bann karavann la, ki zot finn fer, zot pe demande aster, zot pe fer shoura. Ki nou pou fer? Donk, Rasoul pa'nn dir zot koumsa, al atak sa bann karavann la, sa bann linstriksion Rasoul. Rasoul finn demann zot zis pou ale, al kolekte bann informasion, se tou. Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann zot. Mintnan, ki'nn arive, zot pe fer shoura ant zot, zot dir ki pou fer sa, pou zot, zot gagn lokazion, ena zis trwa dimoun, sa kantite dimoun ki zot ete, zot ase, kouma dir, ase bien arme, konpare avek sa trwa dimoun la. Donk, ki'nn arive, finalman, zot inn desid pou atak bann la. Zot inn desid pou pran karavann la net pou amenn Medina. E me selman ki problem ki ti ena, se te dan mwa sakre. E dernie zour ti ete. Dernie zour dan mwa sakre. Donk la ki arive, zot trouv zot dan enn dilem, dan enn sitiasion. E la, li bon nou konprann zafer si. Ninport ki sitiasion ki zot finn trouv zot, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini dekret tou. Allah Ta'ala finn fini plan tou e Allah Ta'ala finn fini tras tou. Donk, bann la zot, zot pe fer shoura ant zot. Si zot pou atann, inn ariv fer, kouma dir, inn ariv tanto, dernie zour dan Rajab, savedir, taler enn ti moman, kalandriye pou sanze. Me selman si zot atann sa ki pou arive, bann la zot, zot pou fini rant dan, pou ariv enn lot problem aster. Zot pou koumans rant dan lansint haram. Savedir, plas ki sakre. Nou ena letan sakre, nou ena plas ki sakre. Zot pou koumans rant dan lansint haram, savedir, zot pou fini, on va dire, pou fini preske perdi bann la. Donk, finalman, ki zot fer, zot desid pou al delavan pou atak bann la. Donk, ki zot fer? Nou ti ena Amr ibn Hadrami, selwi ki ti ansarz sa karavann pou Quraysh la, bann la finn tir enn kout fles, zot finn donn enn kout fles, e premie kout fles ki li finn gagne, li mor sur le kou. Apre sa ki'nn arive, zot finn desann lor karavann la, ti ena de dimoun, zot finn pran bann la, zot finn atas bann la, ligot bann la, e zot finn pran bann samo la, zot finn rant dan Medina. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa, kan zot finn rant dan Medina sa, zot finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa finn dir zot fer tou sa la, mwa. Kifer zot bizin fer sa?" Rasoul dir, "Mo ti dir zot koumsa zis ale al kolekte informasion." Donk sa enn. Rasoul finn kone ki bann Quraysh zot pou servi sa kom enn zarm pou pil lor bann mizilman, savedir zot pou avoy mesaz antie Larabi pou dir, "Ayla, get Muhammad ek so konpagnon kouma li ete, li finn viol mwa sakre, Ashhurul Hurum, li ek so bann sahaba, zot pa finn respekte lalwa Ibrahim, et cetera, et cetera, et cetera." Donk, Rasoul ki finn fer li, Laslam pa donn okenn verdik kont bann sahaba selman. Li pa finn aksepte sa bann priz ki zot finn pran, bitin de ger ki zot finn gagne la, savedir bann samo la, ek de prizonie la. La ki'nn arive, apre enn moman, Allah subhanahu wa ta'ala desann wahi, desann revelasion. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann ayat Koran, kot Allah Ta'ala dir koumsa. Allah Ta'ala desann ayat Koran, kot Allah Ta'ala dir, "يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه." Zot demann twa kestion konsernan bann Ashhurul Hurum, savedir bann mwa sakre, kot, kouma nou kone, bann-la zot finn lager, zot finn transgres lalwa. "قل قتال فيه كبير." Dir zot ki lager dan sa bann mwa la, فيه كبير, savedir enn gran pese. Me selman Allah Ta'ala pa finn aret la mem. Tann ki Allah Ta'ala dir, "وصد عن سبيل الله." Me selman dir zot aster, pou bar semin Allah subhanahu wa ta'ala, "وكفر به", fer koufr avek Allah subhanahu wa ta'ala, "والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر." E pou anpes bann dimoun ki swiv sime Allah subhanahu wa ta'ala, pou anpes zot pou vinn dan Masjid Haram, sa se enn pli gran pese. Savedir zot, ki leson ki nou tire ladan? Sa extra inportan. Donk, premie, ki zot finn fer, kan zot pe atak bann mizilman, zot pe koz par zot hawa. Savedir par zot pasion. Savedir ena kiksoz ki zot aksepte kan li dan zot lavantaz, ena dimoun li koumsa zordi. Kan ayat Koran, hadith dan so lavantaz, ki li fer? Li servi li. Me selman kan li kont li, li pa pou abide par li, li pa pou soumet avek sa, e li kont sa. Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, atak enn dimoun dan mwa sakre, li enn gran pese li. Me selman, pou atak bann mizilman, pou konfiske zot bann, parey kan letan bann-la ti pe bizin kit Makka, kan zot ti fer hijra, e pou anpes zot, sa li pli grav opre Allah subhanahu wa ta'ala. E la ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn par devan, ki li finn fer, li finn pey ranson pou sa dimoun ki zot finn touye dan lemwa haram la, savedir rekonpans 100 samo, me selman, apre sa, li finn liber sa de dimoun la. E ladan, ena ki finn konverti, ki finn aksepte Lislam, ki zot finn retourne, zot finn res dan Madina, zot finn res avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, lager Badr, ki linportans ki sa ena? Donk sa, se parmi bann dernie sariya ki finn ena zis avan lager de Badr. Mintnan, lager Badr aster, ki linportans ki li ena avan nou rant dan lager la mem? Donk, premie zafer, seki inportan pou nou kone, se enn de bann pli gran lager de Lislam. Se enn de bann pli gran lager de Lislam, premie. Deziem, se premie ghazwa, premie gran lager ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li mem enn profet. Bon, nou pou ena bann gran, gran lager ki pou vini apre Lislam. Par exanp, nou ena gran lager kont Pers, seki nou apel Qadisiyya. Nou ena bann gran lager kont Lanpir Romin, seki nou apel Yarmouk. Me selman, malgre tou sa bann gran lager la, sa la se Rasoulullah pe lager limem an personn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir enn profet pe lager ek ena bann sahaba avek li, parmi bann meyer sahaba ki li ena. Donk, premie, nou dir, se pli gran lager. Deziem, nou dir, Rasoul sallam, li finn partisip ladan personelman. Trwaziem, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, apropo sa lager la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn revel enn soura konplet. Seki nou apel soura Al-Anfal, witiem soura dan Koran. E enn lot nom pou soura Al-Anfal, se Souratul Qital. Seki nou apel soura lager, e li koumanse, "يسألونك عن الأنفال", zot poz twa kestion konsernan kouma pou distribie bitin de ger. Donk, nou ena sa soura ki finn desann, nou pou fer li enn tipe an bref apre. E Allah Ta'ala finn kalifie sa zour lager Badr la, dan Koran mem, Yawmul Furqan, zour ki nou pou distinge ant lebien, lemal, ant iman avek koufr, et cetera. Ena enn ta bann interpretasion ki bann mufassirin finn done. Mintnan, kan nou pou get bann sahaba, ki meyer sahaba, donk, kan nou pou get konsernan fadailus sahaba, ki bann verti ki bann sahaba ena, nou pou trouv ki bann savan an zeneral, zot finn klasifie bann sahaba. Zot finn klasifie bann sahaba. Donk, premie, nou pou ena Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Mintnan, apre Abu Bakr Siddiq, parey kouma nou ena Khulafa ar-Rashidin, sa bann Khulafa ar-Rashidin la, parey kouma nou ena Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, radiyallahu anhum jami', ki Allah Taala avoy lape lor zot tou. Tou sa la, se bann meyer dimoun ki ena dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, apre zot, ki nou pou ena la, nou pou ena seki nou apel Ashara Mubashirina bil Jannah. Savedir se bann ki finn gagn bonn nouvel avek Rasoul sallam, ki zot finn gagn sertifika Jannat lor later. Apre sa, nou ena seki nou apel Al-Badriyoun, ouswa singilie nou apel Badri. Ki vedir sa? Se tou bann sahaba ki finn lager dan lager Badr. E enn verti ki sa bann sahaba la pou ena pou sa lager la, se ki, e konpar sa lager la avek mem bann lezot lager, verti ki sa lager la ena, se ki Allah Taala finn fini pardonn zot bann pese. Seki zot pou fer par devan, si arive zot pou fer li. Rasoul sallam, ena enn hadith ki Rasoul sallam, li mansionn sa kiksoz la. Donk sa, li montre nou verti sa bann sahaba la. Savedir, apre sa, nou ena ankor, on va dir, bann lezot soz ki bann sahaba finn mete, me pou nou, seki inportan, se ki lager Badr, se tou bann sahaba ki partisip dan sa lager la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pardonn zot, zot bann pese. Lot kiksoz ankor, lot kiksoz ki nou ena, se ki, donk nou apel zot Badri, e sa, Badri, kouma nou dir, se enn tit sa. Badri, se enn tit. E nou pou trouv par devan, kan Omar radiyallahu anhu li pou fer shura, souvan li pou get sa bann sahaba la avan. Nou pou trouv souvan Omar radiyallahu anhu, kan li pou fer shura, li pou rod sa bann sahaba la avan, bann ki va dir ki ankor an vi, ki dan so lepok Omar radiyallahu anhu, ki finn partisip dan lager Badr, li pou get, li pou fer konsiltasion avek zot. E dan sa lager la, Allah subhanahu wa ta'ala ti anvway bann anz, plizier milie de anz, pou ed bann la, e Lislam so sirvi ti depann de sa lager la. Rasoul li demann Allah Taala, dir, "O Allah, si azordi bann la zot detrir nou, savedir pa pou ena personn ki pou ador twa, ki pou amenn to lalwa lor later, Allah subhanahu wa ta'ala." Donk, dernie zafer ki nou fer, apre nou termine, se ki nou pou get la ki arive, nou ena trwa kiksoz. Nou ena bann mizilman dan Medina, nou pou ena bann Abu Sufyan avek so karavann ki li pe mont dan direksion Sham, apre sa li pe desann. Apre sa, nou ena bann moushrik Makka, dan Makka, ki zot pou gagn nouvel apre, ki zot pou rasanble larme, zot pou ale. Savedir nou ena trwa, savedir an mem tan la, seki nou ena, nou ena trwa sitiasion. Nou ena trwa sitiasion dan trwa plas, listwar la dan trwa plas diferan an mem tan. Donk, premie zordi, seki nou gete, nou get bann mizilman, premie zafer. Donk, kote bann mizilman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti anvway enn kikenn ki apel Barbas, enn sahaba, pou fer espionaz lor bann. Letan li finn retourne, li finn donn nouvel Rasoul sallam, li finn trouv karavann, li finn dir Rasoul sallam apepre kot zot ete. Savedir Rasoul sallam, li deza ena enn lide kot zot ete, kot zot pou pase, komie letan ena. Rasoul sallam ki li finn fer, li finn fer anons. Li pa dir bann mizilman nanye, sipa zot pe al lager, sipa zot pe al atak sa karavann la. Ki li finn fer, li dir, nou ena pou sorti pou al enn expedision. Rasoul sallam dir koumsa, tou seki ena montir, zot montir inn pare, nou ale. Ena sahaba, sa ler la, ti dir koumsa, ya Rasoulillah, me sa mo montir tel plas. Rasoul sallam dir koumsa, non. E Rasoul sallam ki li finn fer, li finn donn zot, koumadir, enn tigit letan. Enn lexanp, zis nou kapav konpran. Rasoul sallam fer, koumadir, li finn donn zot, koumadir, 1 er-d-tan pou prepare, pou zot pare, pou zot sorti. Donk, e la ki'nn arive, Badr, Rasoul sallam, savedir pa finn donn zot enn long letan, 1 zour, 2 zour, non. Sur le pla, sur le champ, Rasoul sallam ki finn fer, li finn pran larme, li finn desann, li finn ale. Donk, mintnan, bann mizilman zot, zot ti apepre 313. Bann mizilman zot, zot ti apepre 313. Nou ti ena ant 80 e 86 bann muhajir, savedir bann ki ti sorti Makka, ki finn vini. Dan Ansar aster, nou ti ena, savedir tou leres, li vinn bann Ansar, nou ti, dan sa 313 la, nou ti apepre 82 oubien 86. Savedir, lerla, nou ti ena 170 depi tribi Khazraj. E bann Khazraj, zot ti pli boukou. Nou ti dir, bann la, zot ti mizer. E zot pa bann premie ki'nn aksepte Lislam. Apre sa, nou ti ena apepre 61 dan tribi Aws. Mintnan, bann mizilman, zot, Dan sa lager la, zot ti ena zis de seval. Savedir ti ena seval de Zoubair ibn Awam e Miqdad ibn Aswad. E bann la zot ti ena anviron 70 samo. E bann la ki zot ti pe fer, zot ti pe, savedir, letan nou get bien, ena zis 70 samo ek de seval, fer 72 montir antou, imazinn pou 313 dimoun. Li pa ti fasil. Donk, bann la ki zot ti pe fer, zot ti a plizier dimoun lor enn sel zanimo. Savedir, kouma zot ti pe fer sa? Se zot tou, zot pa ti pe mont enn sel kou, zot ti pe mont a tour de rol. Savedir, enn dimoun monte, leres marse. Apre sa, ariv enn sertenn distans, sanze. Enn lot monte, lot marse. Ariv enn lot sertenn distans, lot marse, lot monte. Li ale koumsa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti avek Ali ibn Abi Talib ek Abu Lubaba. E bann la zot, respe ki zot ti ena pou Rasoul sallam, lamour ki zot ti ena pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki zot finn fer, toulede, ki swa Ali radiyallahu anhu, ki Abu Lubaba, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoul sallam, monte ou, nou pou marse nou." Donk, e bann la zot ti pli zenn ki Rasoul sallam. E la, li bon nou konprann lot zafer osi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, li ena zis 55 an. Sa lepok la, savedir Rasoul sallam la, so premie lager, gran lager ki Rasoul sallam pe ale, pe al lager, li ena 55 an. Savedir, pandan letan nou retourn par deryer, nou trouv ki seki li finn sibir, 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 li finn pran pasians mem. Donk, la ki'nn arive, Rasoul tann ki Rasoul sallam dir koumsa, "Zot pa pli for ki mwa." Rasoul sallam reponn zot, dir koumsa, "Zot pa pli for ki mwa, e mwa osi, mo pa, parey kouma zot bizin rekonpans, mo pa mwins pa bizin rekonpans." Savedir, li met de negasion. De negasion, savedir, an dot mo, pou nou kapav explik li pli bien, Rasoul sallam dir koumsa, parey kouma zot pe bizin rekonpans, mwa osi mo bizin rekonpans. Savedir, mo pa pou les, dan fason kouma dir, mo pa pou les zot gagn rekonpans lor mo latet. Donk, Rasoul sallam, savedir ki li finn fer li, li finn gard sa a tour de rol la. E formasion ki Rasoul sallam finn fer avek so bann sahaba, radiyallahu anhum jami'an, seki nou pou trouv par devan kan Omar radiyallahu anhu ti fer konket Masjid Al-Aqsa. Nou trouv li osi, li ti al marse, li fer parey avek so servant. Kan li pe rant dan masjid la, ki'nn arive, ti ariv tour Omar pou marse, pou servant la lor montir. E servant la, li dir koumsa, "O Amir Moukminin, o Amir Moukminin, nou monte." Omar dir koumsa, "Kisannla so tour la? Mo tour oubien to tour la?" Li dir koumsa, "Inn ariv mo tour." Savedir servant la, li dir koumsa, "Be monte." E kan li pe rantre, zot tou pe krwar ki ete, seki li, se li ki Omar, radiyallahu anhu. Bann dimoun pa pe kone. Apre sa ki zot finn kone kisannla ki veritab Omar. Donk sa se formasion. E lot zafer ankor, enn lider ki for, ki solid, seki li bizin donn lexanp, li bizin travay, li bizin travay dir. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, seki nou dir li pragmatik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan bann sahaba, zot tou zot pe trouv li antan ki enn lider, se li si li pe marse, li si li pe donn koudme, savedir, sikolozikman, zot for, ena kooperasion, pou ena kooperasion ant zot, e zot pou solider. E seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, efektivman, seki li finn fer. Donk, mintnan, Rasoul sallam, letan li finn sorti, li finn ale, li finn met gouverner Madina, se Abdullah ibn Ummi Maktoum, kom gouverner Madina. Mintnan, kan Rasoul sallam finn ariv dan enn landrwa ki apel Rawha, Rasoul sallam ki li finn fer, donk nou ti dir, ti ena Miqdad, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer, li finn anvway Abu Lubaba a Madina, li finn fer li vinn gouverner aster. Donk, ti ena, avan li, Rasoul sallam ti met Abdullah ibn Ummi Maktoum. Rasoul sallam finn fer Abdullah ibn Maktoum ki fer li, li pou lead bann dimoun dan salat, dan Masjid Nabawi. Me sa gouverner, Rasoul sallam finn retourn enn dimoun parmi zot. E la, li montre nou ankor so bann karakteristik leadership, sa so bann planning ki li finn fer. Li finn fini kone kouma nou dir, kouma pou bouz bann pion. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer aster? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn klas so larme. Mintnan, dan lager Badr, Rasoul sallam finn donn, ti ena enn gran pavion. Pli gro pavion ki ena, se Mus'ab ibn Umair. Se li ki ti trap sa pavion. E la, li bon nou konprann zafer. Kan ena enn larme, enn pavion ki vedir, sirtou nou pa pe koz bann lager aster, nou pe koz bann lager ansestral. Enn pavion, yadullu ala ma'nawiyatul jaysh. Li pe demontre lafors enn larme. Savedir kan nou pe lager, lontan bann lager tradisionel ti koumsa. Tan ki nou trouv sa pavion la debout, savedir larme ankor for, larme ankor pe lager. Kan nou trouv sa pavion la inn bese, ouswa inn tonbe, savedir larme pe aret lager, ouswa larme pe perdi, ouswa linn eparpiye, sakenn inn al dan so direksion. E enn parmi bann target prinsipal, nou ena de target prinsipal dan lager. Sa bann lager tradisionel la. Premie sef larme la. E sef larme la, sete kisannla? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sa premie target ki nou pou nou mete dan lager. Deziem target prinsipal, se selwi ki pe tini pavion. Savedir, si to finn resi tap li, to bat li, to resi kas pavion, to finn fer enn viktwar. Mem si larme la ankor for, ankor pe lager, kan bann lezot de lwin pe gete, e be pavion kot ete, zot pa trouv sa, savedir ki arive? Moralman, zot down. Pa kone ki'nn arive, se pa zot touy lider, et cetera. Donk, Rasul finn donn li sa, Mus'ab ibn Umair. Mintnan, Rasul finn diviz bann larme an de batayon, kouma nou dir. Donk, enn, nou ti ena bann Muhajir, kote bann Muhajir la, Rasul sallam finn met Ali ibn Abi Talib, limem, kouma dir, sef bann la, savedir lao, net lao nou pou ena Rasul sallam, savedir kote Muhajir, nou pou ena Ali, zot tou zot regroup ansam. Enn lot kote larme la, nou ena bann Ansar ki zot regroup ansam. E Rasul sallallahu alayhi wa sallam finn met zot anba komannman Saad ibn Muadh, radiyallahu anhu. Mintnan, lor de flan la, ki li finn mete, savedir bann ki ti ena seval, enn kote li finn met Zubair ibn Awam, e lot kote li finn met Miqdad ibn Amr. E alor, larme la, li finn met Qais ibn Sa'sa, e Rasul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn dir, li ti komandan zeneral de sa larme la. Mintnan, nou ti ena plizier bann insidan, savedir ki finn arive kan Rasul apartir, li pe koumans sorti, li pe kit larme, li pe kit Madina, li pe ale, ena bann seri bann insidan ki finn arive. Nou pou aprann sa semenn prosenn, inshallah. Demann Allah Taala dwa ki li met sinserite dan nou leker, ki li lev nou parmi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.